Moien, ech sinn Alex an haut op dëse 4 Juli 2025 weisen ech iech den Safety Day vun ACEL organiséiert. De Slogan dëst Joer, I communicate safety. Ech wäert iech op Workshoppe mathuelen, op Colloquen, op ville Stänner, dowéinst froen ech iech einfach mat mer matzekommen. Allez! Sou, bei der CFL geet et natierlech net nëmmen ëm Gesondheet vum Kierper, mee et geet natierlech och ëm d'Sécherheet vun den Oueren. An ass extrem wichteg sech em säi Gehéier ze këmmeren. Pardon. A mir gi rëm raus, wéi gesot. An déi éischt Etapp vum Dag, sech entspanen. Eng vun de gréisste Geforen, dat wësse relativ wéineg Leit, ass am Fong ëmzestierzen. A mir léieren hei ganz genee wéi een dat net mécht. Ah là ce sont des belles chaussures de sécurité, pas comme les miennes. Also dat doten maan ech net. Sécherheet, Sûreté, mä awer och Gesondheet zien bei der CFL eng grouss Roll. Ech ka leider net matmaachen, ech komme mat Verspéidung. Ironesch, wann ee bedenkt, dass Pünktlechkeet a Sécherheet Schlësselwierder bei der CFL sinn. Donc les petits écarts peuvent également mener à de grandes conséquences. Dans le quotidien comme à la CFL, ces petits écarts peuvent mener à des accidents ou vraisemblablement à des choses même plus graves. Donc c'est ce que Franck nous présente justement durant ce workshop. 26 accidents mortels en 2023. Eh oui, même dans un petit pays comme le Luxembourg, on sous-estime le nombre d'accidents qui peuvent avoir lieu. Bon, da schon am gaangen, dat heescht mir maachen ganz lues, mä hei ass och en extrem wichtege Stand, an zwar Risiken um Büro. Lauschtert mat. Sou, dir léif Leit, dat war et dann fir d'Editioun 2025 vum Safety Day, organiséiert vun der CFL. Mir gesinn eis d'nächst Joer erëm fir d'Editioun 2026 a bis dohinner, bleift sécher a bleift a Sécherheet. Merci.